Harvest time guys. Oh, harvest time guys. Oh, yan isa. Tanggalin muna natin yung pusong saging niya. Tanggalin muna natin yan. Harvest time. Kasi matagal na rin hindi tayo nag-harvest. Oh. Latundan sa Tagalog, sa Ilocano ay murusa. Yan guys, so harvestin natin guys. Dalawa guys yan. Oh, tatlo na guys. Oh, titigas na oh guys. Oh. Tatlo, pangatlo na yan. Tanggalin natin yung kanya guys, yung maliliit na guys. Oh, ay, maliliit na yung kanya guys. Oo, tatlo yan. Pang-apat guys, yun oh. O, pang-apat, pwede na yan guys. Tapos na yan. Next week pa to. Pwede na rin to kasi kung ganitong late, matamis. Kung yung medyo busog na busog, maasim. O, andyan na.